Brasil. Weakness. Satisfying you while I keep bleeding. I don't know why you act like you're innocent. You wanna take a piece of my heart again. I get it, 'cause I just don't know. Weakness. Satisfying you while I keep bleeding. Yitsho kaloku, yenza laa nto yakho ithi. Ndinje ayebona funeka uba sizothenga oko. Uze kuthini? Kwenzele 44. That is how good I am. Itsho. Njalo njengoba usitsho. Yiloo nto, loo nto siva sixoxa. Weakness. Satisfying you while I keep bleeding. I don't know why you act like you're innocent. You wanna take a piece of my heart again. I get it, 'cause I just don't know. Weakness. Satisfying you while I keep bleeding. I don't know why you act like you're innocent. You wanna take a piece of my heart again. I get it, 'cause I just don't know. Life. Nothing's hard, everything is easy with you around. No bombards, everything is easy when you come around. Hold on now. I remember meeting you in a dream, thinking that's the love of my life. Most handsome man I'd ever seen. I said, "You must be the love of my life." Life. Nothing's hard, everything is easy with you around. Intle njena. No bombards, everything is easy when you come around. Hold on now. I remember meeting you in a dream, thinking that's These memories will stay with me. Weakness. Satisfying you while I keep bleeding. I don't know why you act like you're There you go. Sorry about the wait. Alright. There we go. With everything fried, right? Alright, thank you so much. Hi guys, khange sikwazi ke utya phaa kwa-Ocean Basket because umyenam ebeleqa uphangela, uye emsebenzini, so khange sikwazi ukutya. Sathatha i-take away, sizotya endlini. Yeah. Weakness. Satisfying you while I keep bleeding. I don't know why you act like you're innocent. You wanna take a piece of my heart again. I get it, 'cause I just don't know. These memories will stay with me. Yho mntana, sengihlezana. Le fowuni. Nothing's hard, everything is easy with you around. No bombards, everything is easy when you come around. Oh, on now. I remember meeting you in a dream, thinking that's the love of my life. Most handsome man I'd ever seen. I said, "You must be the love of my life." Uyayithanda. These memories will stay with me. Inongikhathaza. These memories will stay with me. Weakness, satisfying you while I keep bleeding. I don't know why you act like you're innocent. You wanna take a piece of my heart again. I get it, I got weakness, satisfying you while I keep bleeding. I don't know why you act like you're innocent. You wanna take a piece of my heart again. I get it, 'cause I. Ekuhlamba lemonster energy. Nothing's hard, everything is easy with you. Zange ngibone umuntu ongathandi uayina kangaka. Njani? Uthi ndifuna isitiphu esinga-ayinwayo. Lomgama Utheni mntaka? awuthandi uayina. King. I am the king. King of the jungle. Ndiye phezulu. Khawujike izitende uba Nothing's hard. kwezidonga ibalabala kulaa ndawo nezikhonkwane. Kutheni ndenza loo nto kodwa ndincedela nawe? Kutheni ndenza loo nto kodwa ndinceda wena? I remember meeting you in a dream, thinking that's the love of my life. Hayi ta! Yho! Hayi makakuyekho. Hayi mandiyekho lo. Suka. Makakuyekho. And no choice, man. Nkosikazi. These memories. Ebhanka. Ndike ndiliqupha ndilijonga. Usipane Grand. As I promised uba ndizawubuya. Hello guys, welcome to my channel and welcome to a new vlog. For those who are new here, my name is Sake. Welcome, welcome. Please, if you haven't subscribed yet, please don't forget to hit the subscribe button to become part of the family. To my returning subbies, welcome back Bandase, welcome back my day ones. Today it's a Monday. Sivuke saya emall. For uyokwenza i-mini shopping, a little shopping for my husband. T-shirt zakhe, because i-T-shirt zakhe zincinci, so ebeyothenga ezinye ezintsha ke ngoku. Yeah, I hope you guys nizo-enjoya ke le vlog. Ndiyivula apha i-vlog entsha for this week. I'm opening up a new vlog for this week. I hope nizo-enjoya. And into endiyibonileyo, nina guys niyibukela nje, ani-subscribe. Kutheni ani-subscribe nina? Please, if ubu-scrolla and then wadibana nale channel and then wayithanda, please subscribe. Ndibonile uba nibukela nje, ani-subscribe. U-subscribe awutshajwa nix, it's free. You just click on that subscribe button ibhaliwe phaa ezantsi, ucofa nje phaa kuyo u-subscribe, awufunwa kwamali. Weakness. Satisfying you while I keep bleeding. I don't know why you act like you're innocent. You wanna take a piece of my heart again. Molweni guys, today it's a Tuesday. Today akho nto ndizoyenza wethu. It's another day of this vlog. Today andizukwenza nto engako. Ndizokwenza i-laundry, then ndi-relaxe wethu, ndizozihlalela apha endlini, ndizama uklina kancinci. Yeah. Weakness. Satisfying you while I keep bleeding. I don't know why you act like you're innocent. You wanna take a piece of my heart again. I get it, yeah, 'cause I just don't know. Weakness. Satisfying you while I keep bleeding. I don't know why you act like you're innocent. You wanna take a piece of my heart again. I get it, yeah, 'cause I just don't know. Weakness. Satisfying you while I keep bleeding. I don't know why you act like you're innocent. You wanna take a piece of my heart again. I get it, yeah, 'cause I just don't know. Weakness. Satisfying you while I keep bleeding. I don't know why you act like you're innocent. You wanna take a piece of my heart again. I get it, yeah, 'cause I just don't know. Weakness. Satisfying you while I keep bleeding. I don't know why you act like you're innocent. You wanna take a piece of my heart again. I get it, yeah, 'cause I just don't know. Weakness. Satisfying you while I keep bleeding. I don't know why you act like you're innocent. You wanna take a piece of my heart again. I get it, yeah, 'cause I just don't know. Weakness. Satisfying you while I keep bleeding. I don't know why you act like you're innocent. You wanna take a piece of my heart again. I get it, yeah, 'cause I just don't know. Life. Nothing's hard, everything is easy with you around. No bombards, everything is easy when you come around. Hold on now. I remember meeting you in a dream, thinking that's the love of my life. Hey guys, ooh, I'm so tired. Ndigqibile ukwenza i-laundry yam, ndayothula, ngoku ndizo-ayina, ndizokwenza i-ironing ngoku because ndibuyela emsebenzini on Thursday. So funeka ndenze i-ironing yam sigqibe, and then yeah, bendizoayina ngomso, but hayi, andizukwazi because besingenambane apha for 4 days, unganabubuye namhlanje. So ndonqena ke kuphinde kwenzeke loo nto, singabi nambane, ndingakwazi uayina. So mandiayine ngoku usekhona before umke. Life. Nothing's hard, everything is easy with you around. No bombards, everything is easy when you come around. Hold on now. I remember meeting. Weakness, satisfying you while I keep bleeding. I don't know why you act like you're innocent. You wanna take a piece of my heart again. Weakness, satisfying you while I keep bleeding. I don't know why you act like you're innocent. You wanna take a piece of my heart again. I get it, yeah, 'cause I just don't want weakness. Satisfying you while I keep bleeding. I don't know why you act like you're innocent. You wanna take a piece of my heart again. I get it, yeah, 'cause I just don't know. Life. Nothing's hard, everything is easy with you around. No bombards, everything is easy when you come around. Hold on now. I remember meeting you in a dream, thinking that's the love of my life. Most handsome man I'd ever seen. I said, "You must be the love of my life." Life. These memories will If andiphindanga ndathetha ke, ndizayivala apha for today i-vlog, and then I'm gonna continue maybe tomorrow and then ndi-edithe, ndiyikhuphe on Sunday, because andizokwazi ukuvloga from Thursday, Friday, Saturday and Sunday, because ndizabe ndisemsebenzini. Ndizo bye guys. Weakness, satisfying you while I keep bleeding. I don't know why you act like you're innocent. You wanna take a piece of my heart again. I get it, yeah, 'cause I just don't know. Weakness, satisfying you while I keep bleeding. I don't know why you act like you're innocent. You wanna take a piece of my heart. Wait you around. No bombards, everything is easy when you come around. Hold on now. I remember meeting you in a dream, thinking that's the love of my life. Most handsome man I had ever seen. I said, you must be the love of my life. Life. Nothing's hard, everything is easy with you around. Hello, smile. It is super sensitive. It super sensitive ngakhe. Kuyabrashwa utshintshe imood uthi tongue clean. Daily clean. Oh, Daily. Dry clean. Sensitive by normal. Whitening. Gum care. Cleansing. Ayithenge mani. Hayi ke intense. Khayithathe ta. Yabonile YouTube. These memories will stay with me. Hey guys, new day, new month. Today guys, idate yi-first ka-April and ke it's my birth month. Ndiyazalwa nge-17 ka-April. Yebo. So today besiye emall for i-grocery shopping. Saya nakwa-Woolworths for i-underwears and then ndayo nakwa-Pick n Pay Clothing ke ngoku ndika ndishopishayo ndabona phaa kwa-Pick n Pay Clothing uba kukho izinto ezikwi-special, so ndathatha ke sana, ndathatha ezinye zazo. So ndiza kwenza ke ngoku a mini haul yezinto endizithengileyo. So yeah guys, I hope you're still enjoying this vlog ke sana, because ingathi inde, I feel like ingathi inde sana. Andifuni unibhora, andifuni ukubhora abantu bam. Yeah, ndizakwenza ne-try on kwezi izinto endizithengileyo, izimpahla ndizazibeka apha ecaleni evidweni, ndizazi-eda apha ecaleni xa sendizinxibile. Hey, bendithengileyo kwaClicks as uba kwi-previous vlog yam bendithethe nge-installation kit. So ngoku besiyothenga ii-toiletries kwaClicks, ndiye ndabona le hot comb, so ndayithatha. Masiyivuleni ke bantasi. Inoba yintoni ke ngoku le? Xa inoba yinto yoyifaka because ibhaliwe salon series. Yes, inoba yeyoyifaka xa sowugqiba uyisebenzisa uyifake apha. I don't know. Ndiyibeke apha. And then lena yimanual yakhona. Nantsi ke. Zatsho izinto. Nanti i-hot comb yam. YakwaSafeway, Safeway. Nantsi, uyi-switcha on apha and then apha uyi-decreasa i-heat and then apha plus uyayinyusa i-heat. Intle sana, zatsho ndizimisele ndithi qha ke ngoku khange ndiyifumane laa wax yakhona iqatywayo and then usebenzise le hot comb. So ndithenge le glued speaking wax. I think izosebenza xa uzi-install, I don't know. Yeah, uyaba noyitshintsha ke, inayo nenye into yesibini or iyafakwa. So yenziwa njani? Itshintshwa phi sana ufakele ibhatala? Ndiyifundi le, andizuyenza nto sa thanda yintoni. Ndizayijonga kule manual le uba yinto yothini le, but andizuyisebenzisa. Nantsi into ebendiyifuna engamandla, this one. So yeah ke guys, and then saya kwa-Woolworths for i-underwears. I don't think bafuneke ndinibonise ukuthi i-underwears zii-underwears ezi. And then ndaya kwa-Pick and Pay, ndafumana le lokhwe. I got it in a medium size. Ndifumene i-medium size, andanoba izondilingana na. Nantsi, but ndizanibonisa xa sendiyinxibile ke. I-price is reduced. It was 199, it was R200 and then ngoku ndiyifumene nge-40, nge-140, ndiyifumene nge-140, yeah. And then ndathenga nale night e-sleepwear. Nantsi, ndiyayithanda ke sana i-quality yayo. Kuzobanda ngoku, kufike umntu abe shushu. Yeah, nantsi, it was R100, 9.99. Nantsi. And then ndafumana nezilantuka, nezi-sunglasses. It was 79.99. Besendizinxibile because ndizinxibe ngondisuke e-mall. Zizo ke ezi. Yeah, that's all guys. I think I'm gonna close off this vlog here and ndi-edithe and then ndiyikhuphe on Thursday. Ndizayikhupha tomorrow, ndizayikhupha tomorrow ngo-7, yeah. So if you watch until this far, thank you so much guys. Thank you, thank you, thank you. Ndiyabulela ngokungazenzisiyo. If awuka-subscribe, please, please just click on that subscribe button to become part of the family. I-vlog elandelayo ke ngoku, hayi, i-vlog elandelayo I think izoba zobe ndi-prepareshela for my birthday. Yes, ningaphoswa, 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 ningaphoswa. Bye bye guys, love you loads. Weakness. Satisfying you while I keep bleeding. I don't know why you act like you're innocent. You wanna take a piece of my heart again. I get you out, 'cause I just don't know. Weakness. Satisfying you while I keep bleeding. I don't know why. Don't know. Weakness, satisfying you while I keep bleeding. I don't know why you act like you're innocent. You wanna take a piece of my heart again. I get it, yeah, 'cause I just don't know. Life. Nothing's hard, everything is easy with you around. No bombards, everything is easy when you come around. Hold on now. I remember meeting you in a dream, thinking that's the love of my life. Most handsome man I'd ever seen. I said, "You must be the love of my life." These memories will stay with